Na ureuëng kheun, bék neujak urusan kamoe ureuëng droeneuh. Hai droeneuh nyang ka neuteupeue huköm, bék neujak uroh kamoe ureuëng peubuet jahé. I kamoe ék meutanggong jaweueb keu droe ngon Allah. I droeneuh neuuroh buet droeneuh. I kamoe meuuroh buet droeneuh. Meuuroh buet droe. Nyan bahasa nyan teungku bahasa awak munafék. Bahasa pengkhianat. Nyoe kon tajak uroh. Meunyoe andai kata hana geuyue lam Quran, kon ka galak that pih tajak meuuroh tieb-tieb malam. Peue neupeugah lé Allah? "Innal insana lafi khusrin." Dari jameun keu jameun, dari uroe jéh hingga ngon uroe nyoe, dari malam jéh hingga ngon malam nyoe, nyoe geutanyoe juga manusia. Alhamdulillah, tanyoe geubri iman lé Allah. Alhamdulillah, tanyoe geubri Islam lé Allah. Nyoe nyang lôn peugah nyoe mak kan? Nyoe ka kukhutbah bacut bèk tuwoe nyoe. Bunoe berbicara, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba." Nyang keuneuk peugah bunoe ata jih, man peugah nan peugah lé biya ata jih bunoe ka hék kusimak. Kon ka kupeugadôh-gadôh. Kupeugah nyoe ilée ngat jeuet tapeutamong bak phon. Ngat mupat masalah. Karena taikat masalah agama nyoe jih han putôh-putôh, bagaikan mata rantai. Nyang ka lheueh neupeutrang lé Allah Taala, nyang ka lheueh neupeutrang lé Nabi, nyan hana pat taubah. Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila. Bék na reuncana tanyoe tajak ubah keuputosan Allah. Ka neupeugah lé Allah, "Innal insana lafi khusrin." Kebanyakan manusia hidupnya dalam lalai. Makna khasir nyan tidak pernah melakukan kebaikan, lalai dengan buet kesalahan. Na neuteu'oh makna khasir? Takalon makna khasir sigoe treuk bak ayat nyang laén. Kiban neupeugah lé Allah, "Intang teuh manusia nyang jeuet keu rugoe, intang teuh manusia nyoe geutanyoe nyoe jeuet keupada manusia nyang akan hancur dunia dan akhirat." Rot segi teuh geutanyoe lalée, rot segi teuh tanyoe hancô, rot segi teuh geutanyoe akan menjadi penghuni neraka. Na'udzubillah min dzalik. Neujaweueb. Ha, dalam ayat nyang laén. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Khasir sih kan? Innal insana lafi khusrin. Innal insana lafi khusrin. Bak ayat that nyoe, kiban neupeugah lé Allah, "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Jih khasirin, innal insana lafi khusrin, jih khusrin, nyoe khasirun. Reuloh ureuëng ramé reuloh. Nyoe payah takui, ubé jih keu munafék aju-aju. Allah neupeugah, "Hai manusia yang beriman, la tulhikum." Jangan kamu itu dihalangi. Bék meukareuna geupeugah. La tulhikum amwalukum, bék gara-gara péng. Bék gara-gara tapeutimang biaya udeb. Bék gara-gara tamita kaya lam donya nyoe. Bék gara-gara bak tamita harta, tamita meugah dalam donya. Ataupun bék gara-gara amwalukum wa auladukum, bak gara-gara peutimang aneuk, bak tapeuseulamat aneuk, bak tabela aneuk, tabela keuluwarga, tabela syedara. Ujong-ujong jih geutanyoe tamupake ngon Allah. An zikrillah, bék kareuna harta, bék kareuna jabatan, bék kareuna aneuk, bék gara-gara kehidupan dunia, akhirnya kita melawan Allah dengan secara terbuka. Wa ulaika humul khasirun. Meunyoe biet kapeubuet lagée nyan, rugoe kah, anco kah geupeugah lé Allah, di donya kah hana bahagia, uroe kiamat kah jeuet keu ureuëng ceulaka. Tapeujeulaih lom, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Allah Taala neupeugah bak ayat that nyoe, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Han tatueng Allah bak tabela aneuk, aneuk tanyoe lam salah, ilakée jih ata salah, bak tabela jih geutanyoe ikot salah. Keuluwarga tanyoe ilakée péng, itanyoe péng geutat, peurumoh, lakoe, aneuk, peureulée péng, hana nyang haleue, keu lheueh buet tajak cok nyang hareuem nunggu. Leubeh-leubeh lawét nyoe ka le that modern péng, nyang itamong péng dalam gampông, péng simpan pinjam. Ramé ureuëng geutanyoe, Kiban cara tatulak péng simpan pinjam nyan? Kiban cara talawan péng rentenir dalam masyarakat? Meunyoe nyan neutanyong nunggu, beuthat pertanyaan droeneuh. Bék neujak peudaleh agama nyoe hai geujaweueb. Bék neujak peudaleh dalam agama nyoe hana aturan. Sigohlom iteubiet rentenir, Allah leubeh awai geujok Al-Quran. Nyoe pat Quran baca droeneuh. Na neubaca Quran nyoe, na tom neubaca, na tom neukalon. Cara lawan awak rentenir, cara lawan keumaksiatan, péng simpan pinjam nyang wét-wét lam gampông. Allah neupeugah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Geuyue tolong meunolong. Na ureuëng gasien lam gampông, nyoe lagée malam nyoe. Nyoe alhamdulillah nyang kana ilée. Yakin lôn that treuk nyang meutamah. Sumbangan untuk Palestina daripada masyarakat nyoe Tijien Boh. Tijien Daboh Ulin, Kecamatan Ulin. Nyoe nyang kana ilée sementara, na meudoa lé ureuëng droe nyang na bak media nyoe nyang meuribée-ribée droe nyoe. Beumeutamah lom. Nyang kana nyang pat, alhamdulillah, nyang ka geujok keureutah sementara lé panitia. Nyoe bak keuchik lôn geujok ka. Nyoe mantong lam péng lam keureutah, nyoe péng lam kotak. Ha, that treuk péng bak ureuëng nyan nyoe ka kheun lé péng 2 ribée meunoe. Nyang kana nyang pat 5.432.000 rupiah. Alhamdulillah. Nyang kana ilée sementara nyang pat 5.432.000 rupiah. Ha, insya Allah Taala, tameudoa malam nyoe beujai meuteumé. Ha, beuleu lom. Na ureuëng tamah that treuk insya Allah. Ka. Allah neupeugah, bék gara-gara péng ka keubah lôn, geupeugah lé Allah. Meunyoe ka lawan lôn lam donya, uroe kiamat ka jeuet ka neuraka. Boh ka, óh watée talawan Allah Taala lam donya, peue ka geubi keu geutanyoe lé Allah, neukheun lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang berani berpaling daripada Aku, tanyoe takeubah huköm Allah. Péng simpan pinjam wét-wét lam gampông. Sebenarnya cara lawan cukup mudah. Seutôt awaknyan bék lé tamong, ureuëng geutanyoe masyarakat tanyoe nyang ka geucok untuk tapeuglah gobnyan bak nuraka Allah. Sabab nyan ata hareuem, meudaleh ngon nuraka meunyo hana geutaubat. Han geutaubat karena gobnyan hana sapeue na geuh. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Lagée malam nyoe, taneuk jak muprang droe geutanyoe hai tamuprang. Hana tatong jak, hana tatong peulaku. Tanyoe han sép keukuatan teuh. Tajok péng. Na cara tanyoe ureuëng muprang nyan peureulée makanan, ureuëng muprang nyan peureulée beukal, ureuëng muprang peureulée ubat. Tajok péng lé geutanyoe bacut sapo, nyan sama deungon tanyoe roh lam kawan nyan. Wa ta'awanu, saling tolong menolong. Oh, han tatem, hana masalah. Allah Taala geupeugah, "Man a'rada an dzikri," ka keubah lôn lam donya. Artinya han ka tueng agama lôn, ka keubah nabi lôn, ka keubah syariat lôn. Ka lawan lôn lam donya, kubalah kah i donya, geupeugah lé Allah. Na neuteu'oh balasan Allah Taala teukeujot, bacut sagai geujok lé Allah. "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kucabot seunang lam até kah, kupeususah keu uroe malam. Tanyoe lawét nyoe le susah ngon seunang, han jipeugah kon.